PKBA Mission Center Hamren rongsopi along kangchonne mesen adim kachingthur asai mo kedeng ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Socheng MAC Headsing Rongphar ahin pen kahumri dam ahut sai kedeng ponji alamthe chepaklang pon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along puta Karbi Baptist Association mate PKBA along Area 3 mate longri kethom arat armu do-an ningkan 107 aphong kechok ningkan esek ameipi nithom apharman alir alon kipi pen PKBA Mission Center Hamren along aningkanvang asonthotsi paman ponlo. Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar sitame haladak PKBA Mission Center along kenangsot barpi barso kedo adim anparta akaprek kachingthur asai mo kedeng ponji aphan lam chipi tekanglo. Ingdeng 107 kepleng along aningkanvang asonsi PKBA along kethurmi ariso ejang atum pen hachak kekan peklangdun pen aning perundun. PKBA Area 3 arat bang 10000 sose armu chetodunsi ningkan esek ameipi ketalon mesen me-et pen pachunpon. Ningkan longsi 107 lapen ningkan esek ameipi labangso non abangke neliphan alanglitum ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan Headsing Rongphar aphan le aman kali, Karbi Anglong Autonomous Council aphan alanglitum aman pi pen neliphan dak labangso ningkan achutai mane kangkupon along kehang aphrangsi abang PKBA dak President, Vice President, Executive Secretary atum an mate nelihin pen suri suri akardom pi pajirlo lapen kevangjilang asai alanglitum ansose ilitum Hemphu Jisu Khristo ahirjume pen alanglitum tame ove chale puru phandar ingkrung tong ansose alanglitum kimi dame neli pen tame hirjume hangpilo lapen dak abangke kevang ning aronglo pen neliphan mo theklong pen tame dak kadokave ta ilitum discipline tame mesen lapen kedo kethak kadokave ta dak ingsamjin lapen langmesen. Lasonthotsi ilitum kaprek kaprek atum ta do lasi bha ke PKBA pen ta do pen arnisi lam hetan neliphan sang kechep atum ta do. Lasi lahoi along tame mesen kadokave ta ning ingsammo, te ilitum son thakthaksi kevangjilang an tame ilitum kadokave tame alir alom kachipidun lapen dak bidi suri kachipi seroi pen nelihin pen kepudun abang ilitum kachelangselet ajutang abang pabir nang kachinghon ajutang abangsi pa-ong nang, athe ilitum Karbi hijan nongsi chelangselet rong pote ilitum akhei ko-an abang kapaphrangji abang paphrang kudet. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.